IMDF, prison, immigration, ngati tingakabwerekenso ku forestry, koma siwina aliyense wachitetezo. Ndi achitetezo okhawo amene meki atenga ndikuwatumiza kuti kagwireni ntchito ya Chisankho. Anthu ali ma candidate amakhala ma bounce. Amakhala ndi adzitho amene amathandizira. Ndisogoledi amene akamapita ndachitetezo amakhala mwinaso ndi apolisi amene. Ngati ine mu ofesi mwanga ndine mtsogoleri, ndi malingana ndi ofesi yanga am entitled kuti ndiziyenda ndi upa polisi ngati close protection officer. Chabwino ndaganiza zonyamuka choti ndalembesa kumuzi kwathu ndikaponya voti kumuzi kwathu. Inuyo mukaponya voti. Koma wina amene akuperekezaniyo sakamulola kuponya voti chifukwa chakuti ulendo wapanga kuperekeza inuyo ndi wa inuyo ngati inuyo. Yantuma kumeneko si Malawi Electoral Commission. Komisa weteteza uyuyo ndindo amene akukaloledwa kukaponyera voti pa tsiku limenelo ndi achitetezo amene meki yatumiza. Wina aliyense akaponye voti kumene analembetsera. Ndipite ku gulu lachitatu. Gulu lachitatu ndi mamonita azipani. Kapenanso ma independent candidate. Mamonita amenewa ndi mamonita amene mwatipasa mayina awo kuti akakhale mamonita anu pa polling station. Ndingotengapo kanthawi pang'ono ndifotokozere kuti chonde makandidate ndi azipani amene mukundimva. Mayina a mamonita tikuwafuna pano. Mutipase pasanafike pa 31. Ukapereka mayina mupite ku office ya meki ya pa district. Kumene kuja muli mafomu amene mutakafire kulemba mamonita anu amene mukufuna akagwire ntchito. Ndipo olemba mulembe malingana ndi mizere imene ili pamalo ena aliwonse pa sukulu ina iliyonseyo. Masukulu imene ngati ili ndi mizere 6 tinapereka kale amene mizere ndi polling station. Ndoti muyenera kuyika mamonita awiri pa mizere 6. Mizere ndi polling station? Pamalo tikamapanga voter registration tipavotera kuchi. Tikamati tikupanga kalembera vote. Ndifotokozere muphika chonchi. Mukamalembetsa vote. Mukupita kukalembetsa vote osati kuponya. Mupita pa Ndilande primary school. Ndilande primary school so nene maichula chifone mbene aphunzira. Muichita ina tiweze kuti Panthalire primary school. Panthalire primary school. Chifone maichulira imene ndiyo ndi ya mizere ambiri. Panthalire primary school. Mukapita pa school ngati manager tikamapanga kalembera vote timaitcha registration center. I see. Koma ikafika nthawi yoponyera vote Malawi Electoral Commission imakhazikitsa ma polling station. Pamalo amene anali olembetserapo vote. So polling station ina iliyonse timanena kuti isaposere anthu 600. Pakakhala palembesa anthu 1100 ndoti nzire wina olosokhala ndi anthu 550 tagawa pawiri. Tinayikamba. Pokaponya popereka mamonita mutipase malingana ndi nzereyo umenewo uliwonsewo ndoti muyika awiri. Kamuyika mmodzi ndikufuna kwanu koma lamulo limafuna awiri. Cholinga chakuti wina akati wazungulira kuseri pakhalenso wina akuyang'anira m'malo mwanu. Tinene pano chonde azipani meki sikuwuzani kuti monita wanu akhale ndani. Nokha ndi amene masankha monita. Nde musankhe mamonita amene inunso muli nawo chikhulupiriro. Sizimakhala bwino kuti chipani chizikayikira mamonita ake. Yeti mamonita wa mayika okha. Tikunena ulendo uno kulibe monita amene meki mvomereze omayendayenda. Roving monitor imene yoyo ya roving musayikane chifukwa kuti ndimene imathandizira kuteteza mavoti. Imene ndimene maambisa mukateteze mavoti aine. Imene ndimene maambisa chisokonezo chifukwa choti anthu amene achamata akapita apa kavundulapo nkhani apitapo. Ndechonde lamulo likukamba kuti monitor akakhale pa polling station. Ndechonde atsogoleri timvere izi. Ndema monita amene mutipasa awiri aja
ngati mukwayika padera kapena pamalo amene iwo sanalembetsere pamenepo ndi amene atakaloledwe kuponya voti pamenepo. Kulibe wina kubwera wachipani kuti ineyo chipani chandiuza kuti ndizizungulira kandi mulilongwe muno kandi muzomba muno kandi mublanta muno mawake sozungulira kuteteza voti kuteteza voti amati ndikusupa supervising mulilongwe muno ndupanga coordinate kandi mublanta muno ndupanga coordinate ndiye ndofuna ndiponyere voti pano. Choyamba simungakaponye voti pena paliponse mukaponye voti pene munalembetsera. Inu amene makhala mabwana anu amene simafuna kukakhala pa polling station mukaponyere voti kumene munalembetsera. Chachiwiri ichi tikunena kupanda kuopa, you are not welcome to the polling stations. Chonde pasazapezeke pa 16 ndindo msogoleri kandi secretary general kandi vice president kandi president wa chipani akuyendayenda masenta wachipani ovomerezedwa kukhala pa polling station ndi mamonita awiri amwati pasaja apo ayi ngati niyo mukufuna kuti mukakhalepo pa sentapo ndi zina lanu mutipase ngati monitor wachipani pa senta imeneyo. China ndi chakuti posankha mamonita lamulo likunena kuti akhale Malawi, so mukamasankha musatikire kwa anthu akunja ayi. Chachiwiri asakhale candidate, ndengati mukuswati ino ndi candidate chonde musalembetse zina lanu kuyika pa mamonita tikalikhwacha. Ndinenerepo soto pano makandidate sitifuna tizakhale ndi candidate oyendayenda m'masenta kumazungulira kuti zikuyenda bwanji ayi. Candidate akafika papo afuna aonetsetse kuti chifukwa chake munthu waononga makobidi anamuzidwa kuti iwe tizakuvoterani afuna akaonetsetsedi kuti anthu aja awachita zimene tinapangana zija. Sona iyeyo alibe kuthekera kuti angaonetsetse kuti anthu aja akupanga zimene tinapangana zija chifukwa 1 voti ndi achisisi. Sakudziwa kuti avota chani. Voti ndi achisisi sakudziwa kuti anthu akavotera chani. Ndi anthu tosamalawi musaope kuti winaka akunamizeni kuti nzaziwa kuti mukuponyera ndani ayi. Kachongeni pa candidate wa kumtima kwanu. Chachiwiri candidate akafika pamalo oponyera voti tindi ndondomeko kuti amene tintenge apite kusogolo aponye voti azipita. Chonde makandidate musazakakamire ndikufuna ndizikhala ndi anthu ayi dongosolo lake tikangokona ndikukutengani muponye kusogolo muzipita. Andi mukafika pamalo paja sizomangopereka mabaibai mamoni kwa wina aliyense ayi, go straight ukaponya voti zipitani. Sitimafuna munthu azilankhulisana makamaka candidate ndi anthu pa tsiku loponya voti ayi. Nanga ma interviews if atwankhani timafuna kuti imepo ndi pamakhala interview beba bwino kuti candidate wabwera kuti moralo ilipo inde timafuna timve kuti ma reaction amene amakhala atwankhani matithandizira kwambiri chifukwa choti anthu amakhala akusatira ndiye mukajambula amakuponya voti zimene zijatilibe nazo vuto. Timauza soli kuponya ballot paper mupange slow kuti acha atwankhani ajambule bwino muponya ballot paper. Mukamati mukupanga interview yawo makapanga akaponya voti ndi mumapita pamalo abwino amene mungagwirizane ndi presiding officer. Osati kuti ukuvoti ikuponyeka ndi iyeja mukhale naye pompacha ayi. Apempheni a presiding officer kuti mafuna tipangepo interview ndi candidate tingapangire pati akuonesani malo kuti mpangire interview uku kuponya voti kuzipitirira. Ndiye makandidate tonse tikaponya voti mwachangu akati thandizo khala kunsere tiponye tikapitirire kupanga intercession. Chabwino nkhani imene tifuna muna chifukwa cha nthawi tithamangitse anzathu amene mukutitsatira pa wireless ya MBC TV amene nkhani zikufikani 7:30 madzulo ano komanso inu anzathu pa Radio 1 nkhani zathu zikufikani pa 7:30 madzulo ano tiyamba 7:30 mpaka na 8 o'clock ena kumeneko tibiza ndi nkhani za chizungu kwa MBC TV timakhala ndi news hour lero lachitatu ola lonse kuchokera 8 o'clock mpaka na 9 o'clock pa Radio 1 nkhani zathu zachichewa zimafika 7 o'clock malero zikufikani 7:30 mpaka na 8 o'clock. Koma nkhani ya kuno ndi nkhani ya kuti zisankho zilipati za chaka chino ulendo
wachifulimbiti wapita mu 16 September uyenda bwanji mmene tikuyankhula pano tikuchosera right maminiti akudusa right nkhani ina imefuna ndithandiza ndimene mwandithandiza bwino nkhani ya ma monitoring ma roving monitors kulibe awa chaka chino mukuti ngadathetsa ndakhoti lamulo lake mmene linalembedwa kuti why we having them zaka zonsezi zambuyo chachitika nchani kuti sambe masole ngakhale timakhala nawo mbuyomu mukaona ndi ngakhalenso lamulo lake limene timakhalako mbuyo kuliwerenga bwinobwino linalilo kuti monitor amene akukhala pa polling station wachipani ndiye muonanso kutambasulira kwambiri kunakadzera zinthu zimene zimakankhidwa kwambiri ku khoti ndi lamulo lonso la ulendo uno limene tikugwisa ntchito Presidential Parliamentary and Local Government Elections Act linanenano mwamvemvemve kuti wachipani amene amati representative tikungotchula monitor nchichewa kuti tivale bwino akakhale pa polling station ndiye machitonena kuti chipani chikhoza kuyika ma monitor awiri pa polling station osati muwikenso wina ake kuti aziyenda tingotengerapo mpata chifukwa chakuti timalimbikitsa zipani mukapereka zakudya kwa mamonita zona imene ndimapita imene imati tiakonzereza kudya amene azathu kapena ameki ali nka budget ifeyo sitipereka budget ositikhani budget yopereka zakudya kwa monitor kapena observer makhala ochokera ku mabungwe omwe saboma ndi udindo wawo amene atuma kwasamalira anthu amenewa ndi timalimbikitsa kuti chonde khala no responsible asamalire anthu anu osati akamati akakhala pa polling station kenako azinyamuka kuti yayi ndifuna ndikaphike kaye ku nyumba ndibweranso ndipo makhala ena amakonza zakudya ndi kumayendayenda ndi kumapasira aziti izi sichovuta tibe nacho vuto koma atsatire dongosolo asafike pamalo athu oponyera voti they are not welcome atiwo ogawa zakudyawo amene amatulidwa ati zikapereka ni zakudya pamalo oponyera voti uloti akhati nali ground la gogo anu likafika tsiku loponyera voti pamalo pano pamakhala potetezedwa oloti takhala kuti ndi ground kaya butter bullets kaya ndi la silver tikupangirapo aini yake usitingalole umakazungulira so pamenepo atipase mpata tigwirepo ntchito 200 meters away nde uyo ogawa zakudyayo amene akapereka zakudya ku mamonita aime 200 meters away ndatumize uthenga kwa monitor wawoyo asatire kumeneko osati kuti abwere pa polling station andi mabox anga ndifuna ndapase lunch box mamonita anga ayi tsona wakajere konko akozajera pa polling station palibe kanthu koma kokatengako chifukwa choti munthu amene akugawayo salovomerezeka kubwera pa polling station anthu amene amakhala oyenerera kubwera pa polling station ndi awa 1 anthu amene akugwira ntchito yoponyesa voti 2 achitetezo amene tayika pamenepo kapena ngati pangakhala kuti pafunikira achitetezo amene ayitanidwa onjezera ndi presiding officer 3 mamonitors azipani mamonita ake ndajati pasa maina awiri aja amene aja are welcome 4 maobserver ochekera ku mabungwe asaboma komanso kumaobserver kuti masulaneko chonde ngati sitinakupaseni accreditation tisazakuoneni mukuti ngoyendayenda kuti yayi ineyo amandiziwa kuti ndinomenyera za maufulu a anthu ndi ndifuna ndione kuti ufulu wawo enda ponya voto kuyenda bwanji musazapezeke ma polling station ngati mulibe accreditation akakuwuzani kuti zipitani musazapangenso makani so palibenso zoti sakuphwanyirani ufulu wanu akakuwuzani zipitani inu ndikukakamira umene uja ndi mulandu noti zakusungani ndinene bwinobwino mukabwera pa polling station oti sinolandiridwa simenera kukhalapo mwaulemu timakupemphani kuti bwererani zipitani ku nyumba muzikaenda bawo mwina adalembesa pomwepo yeyo sinabiti ndifikako kumene
awo angobwera angobwera mwina ali ndi amabungo omwe saboma koma alibe accreditation akakuwuzani kuti zipitani inu ndikukakamirabe ndeti kusunganya chifukwa mene onde ndi mlandu koma akakuwuzani zipitani inu kunyamuka kumapita sipakhala mlandu. Gulu lina ngati sakulakwitsa 5 ndi atolankhani. Atolankhani ndovolandiridwa ma polling station timapasa accreditation cholinga choti akalandiridwe bwino akathandizidwe bwino ntchito yawo ikhale yophweka. Gulu lina ndi oponya voti. Oponya voti wa ndi olandiridwa pa polling station mpakana aponye voti yawo. Akangoponya voti yawo ufulu wawo okhala pa polling station watha apite kunyumba mabayibayi wina munthu suna ponye votiyo ndiona kuti line yako unaona kuti unali pa namba 45 nde 45 uja ufika chama 5 kudzavundukula ndibwerere kumbuyo sokakhale kumbuyo kuti so mukapanga zimene zozo mukuzichedwesa nokha so kuyangana situation ukufuna kuti udzauza anthu kuti 10 now mukapita pa polling station mwapita ukaponya vote kuli anthu amafilimu kuti udziko muno musa gwire ntchito imene sudi ndo wanu mwachisanzo kukonza anthu mene angayimire panzere si ntchito yanu inu mwapita ukaponya vote imane panzere bwinobwino ngati nzere usakuyenda bwinobwino aziwiseni oyendesa chisankho osati musanduke lidala pamene popo ndikumakonza nawo nzere chakwete dumpe nkhanina nkhanina imefa muthandizeni nkhani ya awa amene ali ndi maulumali imene inde ili bwanji zomwe kwambiri tikuyesesa chisankho ichi kuti tithandizire wina aliyense azaponye voti mosavutikira atakhala ndi ulumali wina uliwonsewo. Choyamba ndi kafikidwe kakumalo oponyera voti ngati Malawi Electoral Commission tili ndi masenta 1300 anyuwani imene timamba kalembera voti masenta amene tinapanga owonjezera pa 5002 amene tinano 2019 ndi 1300 so muona kuti masenta pano pafika 6300 chakuti anyuwaniwo cholinga titenge chisankho kufupi ndi anthu. So ngati ena ali ndi ulumali otamavutika kuyenda kwafika ku center tinaganizirapo koyambirira komwe. Chachiwiri mukafika pamalo oponyera voti wina aliyense amene ali ndi ulumali asakhale panzere pali ulumali wina ndoziwika wina ayi mwachisanzo sundu wati khandikuiza kuiza ntchito chichewa cholonjera ndikuthandizani ngati muli kunyu matenda akugwa munthu matenda akugwa anthu sangaziwe pongo kuona ndiye mukangonyamuka nokho kafika kusogolo muyambana ndi anthu koma muwaziwise amene akuyendesa chisankho pamenepo kuti mundithandizire ine ndili ndi situation yotere iwo ajenda amene akutengeni kukakukhazikani kukusogolo ndikuwauzaso anthu ali kusogolo aja kuti awa tikuwathandiza aponye voti pa zifukwa zina timapanga treni kuti asaulule ngati ulumali wanu uli wosaonekera kuti mupite nokha ziyambisa chani anthu ayamba hauka kuyankhulapo ndi ena ulumali wathu ndiwoonekera ndikale anthu amaziwa komabe ena akuzokhala kuti sakuziwa process yake kuti munthu amene ali ndi ulumali akakhale kutsogolo ndiye timafunabe kuti zipangidwe hando mwadongosolo ndi anthu achisankho akuthandizeni kufika kusogolo amene tili panjinga tisadandaule palibe kuponyera voti mkalasi voti timaponyera pabwalo pa background paja timapitapo kuonera mpira timaona timakhala ndi anthu ali panjinga bwino mwana mpira ndi voti timaponyera pabwalo ndikuti pabwalo paja muyenda kwafika popanga identification mupanga bwino muli panjinga mutenga ballot paper muli panjinga mupita pa booth paja booth timayipanga adjust imatsika musi ndikuti musankhaso bwino amene mukumufuna osapanga chani osachoka panjinga under no circumstances muyena kuchosedwa panjinga yanu ayi palibe in our process yoti amunyamule munthu kunchosa panjinga to access the polling apanga access apeza ndithu munthu ali panjinga yawo ndiye pali ena amene munatili ndi maulumali kuti ndosaona
pali ichi napempha uyu mzanga ludo ndandani we ichi muchigwire chonchi chifukwa ichi ndi cha live iyi sono pa wireless muli wireless yomvera tu ndi fotokoza okay chabwino mfumize fundo imene ngasito amene ndi tactile bound template okay amene amawerenga braille chimakhala ndi malemba a braille apa akawerenga ndondomeko zonse imene angaponyere voti right iyi ndi bound paper ili mkati bound paper timaitenga timayika mkati mwa chikombolechi okay ndemona kuti mabowo amene ali a bound paper amakayenda ndendende pa nkhope za anthu zija asati pa nkhope koma pa bokosi pene amene akuchonga alright okay ndiye kuti munthuyu pomupasa bound paper amamuza kuti bound paper iyi ndi apa president pali anthu 17 pa namba 1 pali akuti pa namba 2 pali akuti mpaka na 17 chimene chimafunika kwa amene akaponya voti aziwe nambala ya munthu amene akumufuna ndiye mantenga ndikumpitisa pa board booth ndiyo chifukwa kuti namba yakati ndi amene akumufuna amakawerenga ndi zala bolo yamba 1 2 3 akafika apa amatenga bokoenti ndikuchonga kapena atenga inki ndikudinda apa ndiye kukuwagwira ndi chala china uku akudinda ndi chala china akamaliza amaisolola board paper ndikuyipinda akatero ndoti waponya voti mwa yekha wina aliyese osamusankhira iyi ndi ndondomeko imene inakhazikitsa Malawi Electoral Commission ndipo ikakhalapo pa 16 koma lamulo limanena kuti munthu akamabwera ngati afuna kuthandizidwa akatenge munthu amene wamudalira iyeyo ngati sabwera ndi munthu our presiding officer akamuthandiza koma porera penepo tayika ndondomeko iyi imene ikutetezera kwambiri chinsinsi cha munthu ndi anthuwo ali ndi ufulu wosankha imodzi mwa njira zitatu zimenezi ino nthawi yapita ndi dali ndi nkhani yoti kuti after vote izenda bwanji muna imene mungoita manga masango titsimikize pano kuti tidzayika nthawi tibweranso tikhalira kufotokozera koma mutangoti pasa 10 seconds ayi 1 minute kuponya voti pa 16 September tikutsegula 6 koloko mawa kutseka 4 koloko masana osatiso mazulo masana zuwa lilinge tatseka masana amene ikakwana 4 koloko panzere sakubwezani mukuponya voti koma ngati mwabwera 4 kukaita dutsa simuponya nawo voti pokafika pa desk yoyamba pa tsiku la voti pokuzindikirani paja tikayikapo makina amenewa ndokotsimikizira kuti munthu abwera ID ndi mano otwala analembesodali apa si oponyera voti kapena kuwerengera voti kuponya voti kuli yomwe ija bound paper muzikachonga kuponya voti mukasankha pa president aphungu akhansala monse mutatu kuwerenga tukawerenga ndi anthu mamonita anu pompo tilekeze pamenepo ndakuyambikani kwambiri ndiyesa kuti mukapita kuti ngweko kuti anzathu mukaimenyeso ina mukamalizitse tibwera konkuno ifa mwakamba tasiyapo mfundo zambiri zimene simunakambe koma ndikuyamikeni chifukwa cha nthawi yanu kuti munabwera ifeso tithokoza kuti munatipasa mpata tikukhulupirira uthengawo awafika konse amene taumva tiyeni tikuza anzathu kuti kulibe kuponyera voti pa chimakina auze chilungamo mwauze kuti auze ni chilungamo kulibe kuponya voti pa chimashini chonde kuponya voti mukaponya voti pa board paper kuchonga ndakuyambikani amene wandi Mr. Sangwani Mwafulira mkulu wa zofalitsa nkhani kubungwe ndo kufalitsa nkhani kapena mkulu wa neneri neneri wa bungwe la Malawi Electoral Commission Mr. Sangwani Mwafulira amene amatikambira zambiri zakuti zilipati za zisankho chinaikonza kugamene mwadala kuno ku MPC amatithandiza makobidi ndanzathu amene wa Malawi Electoral Commission kuti tikufotokozereni kuti zochitika chani inalipa wireless yathu yomvetsera Radio 1 komanso pa MPC digital Facebook page komanso ku MPC TV ku television TV1 wireless yaikulu komanso kali mwini uthenga olulonso ove mufotokoze malo wake ndi kuno ku MPC dzina langa ndi Manyo Twala nakoma nonse usiku wabwino. Yes, goodbye. Voti andanga Tumse tabisara muvoti anu Osapa mpai votani Voti abare Voti andanga
Amalawi, chisankho chayandikira. Sungani tsiku ili 21 August 2025 kuli mtsutso woyamba wa president